Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bertemu lagi kita dalam channel ini, ya, dalam channel kisah seramku ini. Ya, seperti biasa, pada anda yang sudi like, subscribe dan juga share kisah-kisah seram di dalam channel ini, saya ucapkan berbanyak-banyak terima kasih, dan saya doakan anda semoga anda sentiasa sihat walafiat, ya, panjang umur dan murah rezeki. Beberapa minggu lepas saya tak dapat mengupload video kerana kesihatan saya yang tidak mengizinkan. Itu saya kena batuk, dan sekarang ni pun alhamdulillah suara dah mula okey. Ya, sebelum tu suara tak keluar langsung. Ya, tapi dengan izin Allah alhamdulillah kita dapat bertemu. Okey. Kali ini saya akan menceritakan satu kisah. Kisah ini kisah yang seram, tetapi dia adalah kisah benar kerana cerita ini berlaku, ya, cerita ini berlaku di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu kisah seorang penggali kubur, yang mana penggali kubur ini telah menyetubuhi seorang gadis cantik yang telah mati. Ya, saksikan ceritanya selepas ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qur rabbi a'udzu bika min hamadatis syayatin. Wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan, dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Alhamdulillah, kisahnya adalah di zaman dulu, zaman Rasulullah SAW. Ini cerita ini tertulis, ya, di dalam kitab karangan Imam Al-Ghazali, ya, yang mana ada seorang laki-laki, ya, di zaman Nabi ini, laki-laki ini, seorang pemuda ini, kerjanya adalah penggali kubur, ya, kerjanya tukang gali kubur. Dia ni membuat sesuatu perkara yang, kata orang, perkara yang tak baguslah perkara ni. Perkara yang bukan kata orang lain, memang perkara ni kira salah lah, ya. Kenapa? Kerana pemuda ini suka mencuri kain kafan. Mana-mana orang yang telah meninggal dunia, bila dia nampak ada orang meninggal dunia, baru meninggal dunia, tanahnya pun masih merah lagi, selepas orang semua bersurai balik, maka dia seorang menggali kubur, dia curi kain kafan, ya, jenazah itu. Begitulah kerjanya selama 7 tahun lamanya, ya, lama 7 tahun. 7 tahun dia mencuri kain kafan. Tetapi pada satu masa, pendek cerita, kita ringkaskan ceritanya. Pendek cerita, satu masa ada seorang gadis cantik, ya, keluarga Ansar, baru saja meninggal dunia. Dan yang menggali kubur dialah. Dia ni tukang gali kubur, dialah gali kubur. Bila dia tahu gadis ini seorang gadis yang cantik, ya, cantik, meninggal dunia, maka selepas orang ramai mengkebumikannya, selesailah dikebumikan apa semua, dan selesailah orang-orang semua balik dah ke rumah masing-masing ketika waktu sunyi, ketika waktu malam yang sunyi, ya, tanah pun masih merah, ya, belum sampai sehari lagi ni. Ketika malam yang sunyi, pemuda ini datang. Dia gali kubur itu pelan-pelan, dia pandang kanan dan pandang kiri, tak ada orang. Dia gali, sampailah dia ke tempat jenazah gadis wanita yang cantik ini, ya. Tujuan asalnya pertama adalah untuk mencuri kain kafan, tak ada lain. Sebab itu pun kerjanya, dia curi kain kafan, dia jual. Itulah kerjanya, mencuri kain kafan. Jadi bila dia perlahan-lahan buka kain kafan gadis yang cantik ini, pemuda ini terpegun melihat kecantikan gadis ini.
Ya, Masya Allah, ya, terpegun dia. Bila dia terpegun, datang nafsu birahinya pula. Astagfirullahaladzim. Dah dia telanjangkan gadis itu, jenazah itu, telanjangkannya, ya, bogel, kemudian datang nafsu birahinya. Apa yang berlaku? Ya, para penonton sekalian, dizinahinya gadis itu. Astagfirullah, dizinahinya, disetubuhinya, karena nafsunya tak dapat dikawalnya. Akhirnya apa yang berlaku? Tiba-tiba jasad yang sudah mati, jasad gadis yang sudah mati itu tiba-tiba duduk dan terbangun dan berkata, alangkah celakanya perbuatan kamu ini. Apakah kamu tidak takut dengan hukuman Allah di akhirat kelak ketika Allah menghukum orang-orang yang zalim? Sampai hati kamu menelanjangi aku, kemudian sampai hati kamu hingga aku berjunub menghadap Allah Subhanahu wa taala. Bila mendengar jenazah gadis yang telah mati itu, telah mati, terkejut pemuda ini, terkejut lantas menggigil banyaknya ketakutan, dan dia terus pergi daripada situ. Dia pergi daripada situ dalam keadaan menangis ketakutan. Maklumlah, selama dia mencuri kain kafan, belum pernah dia kenampak mayat bangun, melainkan mayat gadis yang cantik ini. Akhirnya, pendek cerita, dia terus ingin berjumpa dengan Rasulullah dengan niat untuk memohon ampun dan bertobat pada Allah. Ya, ampun dan bertobat pada Allah. Ketika dia ingin bertemu Rasulullah di masjid di Madinah itu, di pintu masjid dia terjumpa dengan Sayyidina Umar Al-Khattab, sahabat Nabi. Ya, maka kata Sayyidina Umar, kenapa kamu, wahai pemuda, kenapa kamu menangis? Wahai Tuan, apakah hukumnya orang yang berzina? Kata Umar, sekiranya dia sudah berumah tangga, maka hukumnya dia akan direjam sampai mati. Jika dia masih bujang, maka dia akan dirutan 100 kali dan dihalau daripada kota selama setahun. Sekiranya orang yang masih bujang kemudian berzina dengan mayat, Umar terdiam. Umar menggelengkan kepala. Sesungguhnya dosanya sangat besar. Dosanya sangat besar. Kemudian Umar pun menangis. Kata Umar, siapakah yang melakukan dosa itu? Saya ya Tuan. Saya ya Tuan. Saya. Maka menangislah Umar. Umar pun menangis. Sayyidina Umar menangis. Melihat pemuda itu menangis, maka Sayyidina Umar pun menangis. Mendengar tangisan Sayyidina Umar menangis teresak-esak, maka didengari oleh Rasulullah. Kata Rasulullah, wahai Umar, masuklah, kenapa kau menangis? Kata Umar, ya Rasulullah, aku menangis ini kerana aku dapati ada seorang pemuda di luar yang menangis, yang ingin bertobat kepada Allah. Kenapa? Kenapa? Kata ya Rasulullah, tak tahulah. Dia kata dia ingin bertobat kepada Allah ya Rasulullah. Maka panggillah pemuda itu masuk. Sayyidina Umar pun panggil menghadap Rasulullah. Ya, Sayyidina Umar pun panggil pemuda itu untuk menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di depan Rasulullah, Rasulullah tanya, wahai pemuda, kenapakah engkau menangis? Kata pemuda itu, ya Rasulullah, aku menangis kerana aku telah melakukan dosa yang besar. Dosa yang besar, ya Rasulullah. Apakah engkau telah membunuh sesuatu? Membunuh orang tanpa alasan yang kukuh? Tidak ya Rasulullah. Apakah dosa engkau itu sebesar langit dan bumi? Lebih besar lagi ya Rasulullah. Apakah engkau telah menyekutukan Allah? Tidak ya Rasulullah. Tidak sama sekali. Aku tidak menyekutukan Allah. Jadi, apakah dosa engkau itu lebih besar daripada langit dan bumi?
lebih besar ya Rasulullah, kata pemuda itu. Dosaku lebih besar daripada langit dan bumi. Kemudian Rasulullah pun bersabda lagi, wahai pemuda, andai kata dosa kamu lebih besar daripada langit dan bumi sekalipun, ya, Allah tetap mengampuni dosa kamu. Katakanlah, apakah dosa kamu itu? Aku malu ya Rasulullah, kata pemuda itu. Aku malu. Katakanlah, apakah dosa kamu itu? Aku malu ya Rasulullah. Apakah dosa kamu itu lebih besar daripada keampunan dan keagungan Allah? Tidak ya Rasulullah, keampunan Allah dan keagungan Allah lebih besar ya Rasulullah. Lantas apakah dosa kamu, wahai pemuda? Katakan padaku. Maka pemuda itu pun menceritakan dalam keadaan menangis, ya, dalam keadaan menangis. Katanya, ya Rasulullah, ya Rasulullah, aku ini adalah seorang penggali kubur, dan aku telah menggali kubur selama 7 tahun. Setiap kali aku menggali kubur dan selesai orang balik semua, aku akan mencuri kain-kain kafan, ya, untuk aku jual. Tetapi pada satu hari ada seorang gadis Ansar meninggal dunia. Maka ketika orang semua balik, aku datang ke tempat itu dalam keadaan tidak ada orang yang nampak. Maka aku pun gali kubur itu dengan niatku untuk mencuri kain kafan ya Rasulullah. Tetapi datang nafsu birahiku hingga aku tak nampak kecantikan, ya, gadis itu, menyebabkan nafsu birahiku datang dan aku telah zinahi dia ya Rasulullah. Kemudian gadis itu terbangun dan berkata, wahai pemuda celaka engkau, apakah engkau tidak takut dengan hukuman Allah di akhirat, di saat Allah menghukum orang-orang yang zalim? Sampai hatimu engkau menelanjangi aku, kemudian engkau biarkan aku dalam keadaan berjunub, kata wanita, kata gadis itu. Maka bila Rasulullah mendengar apa yang diceritakan oleh pemuda ini, maka Rasulullah lantas bangkit, bangun dan berkata, cis, wahai pemuda yang fasik, keluar engkau, jangan engkau menghampiri aku lagi, keluar, sesungguhnya engkau ni akan masuk neraka ni, ya. Rasulullah sangat marah kepada pemuda ini. Betapa tidak, bayangkanlah, ya, sampai hati dia menzinahi gadis yang telah mati, telah meninggal dunia, jenazah itu, ya, Masya Allah. Itu sebabkan Rasulullah marah. Maka pemuda ini pun sangat bersedih, sangat sedih. Dia keluar daripada masjid tempat Nabi itu dalam keadaan yang terhuyang-hayang, ya. Dia pun tak tahu arah ke mana dia nak melangkah, dia pun tak tahu nak ke mana nak pergi ini. Akhirnya dia pun berjalan sampailah ke padang pasir. Di padang pasir yang luas, dia pun bermunajat kepada Allah di waktu malam. Kata pemuda ini, ya Allah, sesungguhnya aku hambamu yang banyak dosa ya Allah, ampunkanlah dosaku, terimalah aku ya Allah sebagai hambamu di sisimu. Tetapi kalau engkau tak terima aku ya Allah, maka hantarkanlah api dari sisimu untuk menyambar aku, supaya aku diazab di dunia ini sebelum aku diazab besok di akhirat ya Allah. Begitu luahan pemuda ini dengan keadaan dia sangat ingin insaf, sangat bertobat, meleleh air matanya, tangisannya tak berhenti. Kemudian datanglah Jibril alaihissalam atas perintah Allah bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Jibril, wahai Rasulullah, sesungguhnya Allah memberi salam kepadamu. Dan Allah bertanya, ya Rasulullah, siapakah yang menjadikan makhluk ini? Maka kata Rasulullah, sesungguhnya Allah lah yang menjadikan makhluk dan alam ini. Siapakah yang memberi rezeki kepada makhluk? Maka kata Rasulullah, sesungguhnya Allah lah yang memberi rezeki kepada makhluk. Siapakah yang memberi keampunan kepada hamba-hambanya dan makhluk Allah? Maka kata Rasulullah, Allah lah yang memberi keampunan kepada hamba-hambanya dan makhluknya. Lantas Jibril alaihissalam
memberitahu selanjutnya, wahai Rasulullah, Allah berfirman, sesungguhnya ada hamba Allah yang ingin bertobat, bertemu denganmu, tapi engkau tak terima, engkau usir dia. Ya, sedangkan engkau itu adalah seorang nabi yang menjadi rahmat pada sekalian alam. Bagaimanakah nanti keadaan umat-umatmu selepas engkau nanti? Ketahuilah ya Muhammad, kata Allah, Allah telah mengampuni hamba itu. Allah telah mengampuni segala dosanya yang dulu dan dosa yang kemudian. Terkejut Nabi Muhammad SAW, ya, mendengar berita daripada Jibril alaihissalam. Lantas Rasulullah memerintahkan para sahabat untuk mencari pemuda itu. Jadi cerita berjalanlah, sahabat mencari pemuda itu dan ditemuilah pemuda itu dalam keadaan menangis terisak-isak dengan badan yang lemah letih, ya, tak bermaya. Kemudian dibawalah dia berjumpa dengan Rasulullah di masjid di Madinah, ya, masjid Nabi di Madinah. Ketika pemuda ini sampai bersama dengan sahabat dalam keadaan letih, tak makan tak minum tu pemuda tu, ketika itu Rasulullah sedang mengerjakan solat maghrib. Selepas Rasulullah selesai solat, lihat pemuda itu sudah pun meninggal dunia. Ya, Masya Allah, dengan rahmat dan kasih sayang Allah, pemuda itu diampun oleh Allah SWT. Para penonton sekalian, iktibar daripada kisah ini adalah sebesar mana dosa kita pun kepada Allah, sebesar langit dan bumi sekalipun, sebanyak pasir-pasir di tepi pantai sekalipun, sebanyak buih-buih di laut sekalipun, kalau hamba Allah itu bertobat kepada Allah, niscaya Allah akan ampunkan dosanya. Masya Allah. Moga-moga kisah ini menjadi iktibar kepada saya dan kepada penonton semua. Sekian, andai kata cerita ini bermanfaat, sila like, subscribe dan share kisah ini, dan komenlah yang baik-baik di bawah. Sekian, berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.